Bwana sifiwe. Amen. Abantu bicaye bose. Hallelujah. Tekereze kuri iyo ndirimbo. Amen. Amen. Niyo ngwizireba munda y'ingumba. Amen. Ukabona mwishanga rikomeye. Ariko dufite Imana ikomeye. Haleluya. Ikibazo cyawe kimeze nk'umuriro gikomeye cyakunaniye ubunyine muri iki gitondo tugiye kukivumbika mu nda y'ingumba Yesu akiboneremo. Nashimira Imana kuko nkiriho. Amen. Mu bihumbi 2020 muri corona narwaye indwara. Hallelujah. Kandi sinabimenya ko ari indwara yica kubera ubujiji. Mu kwizera haba nk'ubujiji. Buriya ngira amafuti ukumuza mu mbona ateyogo. Haleluya. Iyo narwaye kweri kwa Mungu ko mbabwiye ndi imbere y'Imana yande. Iyo narwaye sinza nihutira kuja ku bitaro. Nzambanza ngapima kwizera. Gabwa ngo se kwizera mfite ko basha kunkiza. Mu bihumbi 2020 muri corona ya rumuriro. Ndarwara. Noneho ndwara indwara yica. Ariko ndavuga ngo sinja ku bitaro ndizera Yesu. Turebe. Ndizera ngo ngera hantu numva ndarusha ndatagangaye. Ndavuga ati ndatagangaye. Nuko ganyine ndakundi. Nja ku muganga. Onshike mbaza umuganga Dr. Pima. Arahindukiza ekra anyereka iyo ndwara arambira ati dore ngiye. Dore ukuntu bimeze, dore ukuntu izigenda yagera kuri iyi nivo ikica umuntu. Kandi iyo imaze kumera gute ntibigifite kugaruka. Nuko ndangize ndataha. Ngongere muhira numva isubiye kugarukaho buke. Ariko ngo imare gusubira kugarukaho ndavuga ati reka mbanze nsubire ndebe kandi ndasubira ndayihorera. Iraceceka kugeza n'ubu nyine. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ikibazo cyawe ugifate ugishyire mu nda y'ingumba. Ingumba Sara wari umaze imyaka 90. Imyaka 90. Haleluya. Imyaka 90. Sara nta cyizere na kimwe yarafite. Nico cyatumye na marayika wamubwiye ngo ngo araseka mu mutima we. Aravuga ngo sizozoshoboka gute? Yuzuzobaho gute? Haleluya. Amen. Mureke mbabwire irindi jambo. Riza rivuga ngo neema ubuntu. Ico ubuntu buza bukora. Ubuntu buza buguha favor that you did not deserve. Ubuntu buza bugufata bukaguheza ikintu utarukwiriye kavo. Utarukwiriye kuba president wa Kenya. Kavoma w'impunzi utarukwiriye guhabwa na identite ya Kenya. Ariko Imana ikagufata kubera favor.
ikakuzamura ikakwicazanya n'abakomangoma. Kuri yabikoreye Yosefu. Yosefu yamugize ministre d'etat w'igihugu, ministre wa finance mu gihugu cy'Egiputa atarabikwiye. Niko ubuntu buzaba, ubuntu buzaba buguheza ikintu utarukwiriye, ubuntu bukaguha abana utarubakwiriye, ubuntu bukaguha ubuzima utarubukwiriye. Haleluya, amen. Ikibazo cyawe ugifate ukishire mu nda y'ingumba kugira ngo Imana ikiboneremo. Ushima Imana, ubwira Imana ngo Mana wangiriye neza, warankijije, wampaye agakiza kubw'ubuntu, wampaye ubugingo kubw'ubuntu, wampaye ibyo kurya mu butayu, wampaye amahoro mu gihugu kitarimo amahoro. Ejo bundi mwari muzi ko ejo bundi juzi wakati wa maandamano, mnajua kuna watu wengine wamepoteza maisha, watu wamekufa, watu wamekufa. Haleluya. Imana izireba mu nda y'ingumba ikibazo cyananira. Haleluya. Mu muhengeri, mu ntambara zikomeye zigoye Imana. Rero Paulo yaranditse aravuga ngo mu ntege nke zanje ngo niho imbaraga z'Imana zizazuzurira. Mu ntege nke zanje mugenda afite ubushobozi, mugenda afite icyo nkora, mugenda afite imbere n'inyuma, nico gihe imbaraga zanje zizigaragara. Mu kibazo cyawe mwene data ufite, abantu bose birengagije bakakirengagiza umugongo, ugishira imbere y'Imana. Nizireba mu nda y'ingumba, ingumba. Sara azanyibutsa ibintu byinshi cyane. Sara nasubira kandi ngatekereza na Ana. Imana nawe yari yaramugize ingumba, ariko umunsi umwe mu gitondo kimwe. Haleluya sana, Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hana akaenda mbele za Mungu akamwambia, Mungu wangu, sikia kilio changu, sikia kuomba kwangu, sikia Mungu wangu, usiniache, Jehova usiniache. Mungu akasikia maombi ya Ana, Mungu akampa kile ambacho moyo wake ulikuwa unahitaji. Amen. Muhaguruke twese, abantu bashitsemo no bose bahaguruke, turirimbe iyo ndirimbo, niturangiza tunezererwe Imana. Tuvuge ngo Mana niwe uzureba mu nda y'ingumba, ibidashoboka ukabihindura ibishoboka, ahatari inzira ukahanyuza inzira, ahari intambara ukahazana amahoro, ahari inzara ukahazana guhaga, ahari ubukene ukahazana ubukire, ahari ibitekerezo bike ukahazana byinshi, ahari ubujiji ukahazana ubwenge, ahari kutamenya ukahashyira kumenya.